D'une cosmique. D'un cos, mais un castell, des caves et une labyrinthe qui me perdi din la nau tornant des uns efemers d'un levadisses. Enigmos percebalius, atervi tan sovint. Cada cop me figuri un camí d'estels sul grande tapel. Ai mi voli dintra, buco contro la porta de ton espai. Aquest angle dus e d'una cosmica. Burel e bel, come un terro de promesos, amb le burie de mailets, una pica alla carriera d'aquel ocel. Tengo mai che cap a un problema.